Clase A, secondo clasificato, De Rossi Giovanni. Giovanni! Bravo! Ma no me piaxe, amore, sa, no.